zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hin van chim ta van duh. Bawipa nih tutan zong a kan zaangfah ṭhan i Bawipa nih chim ding a kan timhtuah ṭhan. Cucu Bawipa ṭihnak kan hngalh lonak le Lai miphun Chin miphun hna nih hin Bawipa duh lo ning in kan nun tikah hin kan cungah sualnak a tlung lai timi zong kan hngal kho lo i Bawipa nih kan cungah harnak a tlunter lai, harnak kan tong lai timi zong hi kan hngalh khawh lo caah kan theih khawh lo caah kan hngalh khawh lo caah hi bantuk tein Bawipa nih hin tuten zong chim ṭhan ding ah a kan timhtuah. Cun kan hnu zarh zong kha Bawipa nih a kan zaangfah i kan hnu zarh zong kha kan rak chim. Cucu Satan ṭhawnnak, a power te hna, Satan ṭhawnnak le hlennak hmelchunhnak kong kha Thesalon cakuat i pahnihnak a ngan pahnih a hme pakua in 12 chung te kha khakha kan rak chim i cucu tuten zong hi Bawipa nih khate kha tlawmpal in chimter a ka duh ṭhanmi tete i tlawmpal te van chap ding tete kha a hung um ca khate kha tlawmpal le a sullam te kha i a tawinak te khan rianrang deuh te khan kan hnu zarh i te ka van chimmi te zong kha i ka van telh chih bang lai timi te kha van chim ta van duh. Lai miphun Chin miphun hna nih kan hngalh khawhnak ding ah hin i kan hnu zarh i Bawipa nih a kan chimtermi a ngai lomi hna ca zongah cucu kan van hngalh khawhnak ding ca te khan tlawmpal in kan rak chim ṭhan hna lai i chap ding te zong kha kan van chap chih hna lai timi te kha van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah i Bawipa zaangfahnak khuaruahhar i phan ve selaw Bawipa a duh a dawmi Bawipa duhnak a hngal chin lengmang i Bawipa duh ningin a nungmi te ralṭha tein a nungmi kan si nakhnga Bawipa nih ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak nan cungah phakter ve ko seh timi te kha i van chim tak van duh. Cun Bawipa a duh a dawmi hna zei bantuk in dah kan nun awk a si timi tete hna zong kha tutan ah Bawipa nih a kan chimter lai caah khan zeitindah kan nun kan ṭhut timi tiang zong kha kan i thei i Bawipa duh lo ning kan nunnak a um a si ahcun Bawipa duh ning in a nungmi kan si khawhnak ding zong kha Bawipa ka duh ka daw a timi hna, Bawipa nawl ka ngai ko, Bawipa kai thiam ko a timi hna kan ca zong khan Bawipa nih chimter a ka duhmi te kha a hung um i cucu kan rak chim lai. Zeitindah kan nun, zeitindah kan ṭhut kan dir timi te kha kan rak i zoh cio hna lai i Bawipa duh lo ning i a nungmi kan si ahcun Bawipa duh ning a nungmi kan si khawhnak dingah khan kan nunnak, kan lungthin, kan ruahnak kha Bawipa duhnak lei ah a thlengmi kan si khawh cio nakhnga ding caah khan Bawipa nih a kan chimter ṭhan lai. Cucu Bawipa zaangfahnak thawng a hung si. Cucu nai i kan hnu zarh i Bawipa nih a ka chimtermi kha tlawm tein ka van chim lai i cun hi Bawipa nih online in Bawipa nih a kan chimtermi tete hi a hramthawknak tein a donghnak tiang kan ngeih lo a si ahcun hihi a sullam hi zei kan ti lai, Bawipa nih a kan chimter duhnak hi tlamtling zong in kan hngal kho lai lo. Cucaah cun tlamtling deuh te kan hngalh khawhnak ding ah hin khi a saupi zong a si lo caah hin i zei kan ti lai, a hram thawk in a donghnak tiang te hi ngaih khawh i zuam hna usih law timi te kha van i chimh hna ka van duh. Cun kha ka van ot colh ko lai. Thesalon cakuat pahnihnak a ngan pahnih pakua a hme pakua 12 kha kha zawn te kha ka rak chimmi si. Cucu a sullam te kha khi zei kan ti la, kan van hngalh thiamnak ding te khan rianrang deuh tein ka van rel lai mu, ka van rel lai i cuticun a sullam te kha tlawmpal tein kan langhter ṭhan lai. A ngai rih lomi hna le kan hnu zarh a ngai lomi hna le a ngai lai ding vialte hna zong nih khan kan theihthiam khawhnak ding ca te ah khan ka van rel ṭhan ko lai rianrang deuh in. Thesalon cakuat pahnihnak a ngan pahnih a hme pakua 12 chung kha. a si lai i Miṭhalo pa cu ti Satan ṭhawnnak in a ra lai i khuaruahharnak a phunphun le hlennak hmelchunhnak a phunphun kha a tuah hna lai i a ti. A rawk dingmi hna cungah cun ti hlennak a phunphun kha a hman lai. Cu hna cu an rawk lai tiah a ti. Zeicahtiah Khamhnak an hmuh nakhnga ding ca i biatak kha ti biatak kha an rak cohlang duh lo timi si. Cun cucaah Pathian nih palhnak ṭhawnnak kha a thlahhnawh hna i a hmaan lomi thil kha an zum. A phichuak cu biatak a zum lo i sualnak tuah a duhmi vialte kha sualphawt an si lai timi kha a rak si. Kan hnu zarh rak ka chimmi Bawipa nih a ka cawnpiakmi a phichuak cu biatak a zum lo i sualnak tuah a duhmi an si timi kha kan hnu zarh ah khan cucu Bawipa nih a kan chimter. Bawipa nih a cawnpiak tikah cun Cucucu miṭhalo pa ṭhawnnak, Satan ṭhawnnak in a ra, a ra lai i timi kha si i a ṭhawnnak khuaruahhar le khuaruahharnak le hmelchunhnak, khuaruahharnak le hlennak a phunphun kha a hmen hna lai timi kha a rak si i cucu zei kan ti lai? I khuaruahharnak a si lai i khuaruahharnak le hmelchunhnak kha a tuah hna lai timi kha hong si i cucu Satan ṭhawnnak le khuaruahhar khuaruahharnak le ti hlennak hmelchunhnak a tuahmi cu ti kha Satan nih miṭhalo pa cu Satan ṭhawnnak in a ra lai i tiah ti cu mu khuaruahharnak khuaruahharnak a phunphun le ti hlennak phunphun hmel hmel hmelchunhnak khakha a tuah hna lai e tiah a timi kha atu nai ka van relmi kha si i cucu thiangthlau a cawnpiak colh. Thiangthlau a cawnpiakmi cu zeidah si ti si ahcun khuazei dah dah a tuah cang timi pawl kha a cawnpiak i Chin miphun ramchung ramleng a ummi hna Khrihfabu chung pastor hruaitu hna le mipi cung le evangelist cungah a hman timi te kha thiangthlau nih a ka cawnpiakmi si. Cucu thiangthlau nih a ka cawnpiak i a ka chimhmi cu si. Cucaah cun nihin ah kan khua le kan ram ah kan nun cuahmahmi, kan tuahmi hna le kan zulhmi lam hna le Khrihfabu nih pastor hna nih sinah mipi nih Khrihfabu nih kan zulh cuahmahmi hna hi Satan ṭhawnnak cu si tiah ti. Satan ṭhawnnak khuaruahharnak le ti hmelchunhnak te khuaruahharnak le hlennak hmelchunhnak a phunphun cu an si tiah Thiang Thlarau nih a cawnpiakmi cu si. Cucaah kan hnu zarh ah khan ka rak chim i Khrihfabu hi kan ralpa Satan nih a ṭhi tiah khan ka rak chim i cucu nihin ah kan ṭhut nihin ah kan ṭhut kan dir ning hi kan ralpa Satan ṭhawnnak a power si a rianṭuannak le hlennak le hmelchunhnak an si timi kha kan hnu zarh ah ka rak chim. Cucu ka van nolh ṭhan ka van nolh ṭhan i Ka van nolh ṭhan. Satan ṭhawnnak, khuaruahharnak le hlennak, hmelchunhnak cu an si timi te kha ka rak chim. Ka rak chim i cucun pakhat te zeidah ka van chim duh ti si Satan nih Khrihfabu a ṭhit hna timi kha a hung si i cucaah Khrihfabu chung pastor hruaitu hna le ti mipi nih an zulhmi le an tuahmi a ṭha lomi kha ti chim le cawnpiak a um lonak a ruang hi ti cute cu rak ka ngaihpiak hmanh u mu. Zohhmanh u, Khrihfabu chung pastor hruaitu hna le mipi nih an zulhmi le an tuahmi a ṭha lomi kha ti chim le cawnpiak a um lonak a ruang hi Satan ṭhawnnak, khuaruahharnak le hlennak, hmelchunhnak cu an si timi te hi Thiang Thlarau nih a cawnpiakmi si caah cute cu rak thei ve ko law pastor hna zong Bawipa rianṭuantu vialte hna Khrihfabu zong cucu rak ruat ve ko. Bawipa nih cucu a ka cawnpiakmi si caah evangelist pastor hna evangelist hna zong nih ṭha tein rak ruat ve u law hi Bawipa nih a kan chimtermi te hi zei ruang ah dah hi bantuk in chimh le cawnpiak kan sual cuahmah ko nain Pathian bia dangpi kan lak i kan cawnpiak lengmang ko mi hna hi hihi Satan hlennak le khuaruahharnak le a hmelchunhnak cu a ṭhawnnak power cu a si timi kha kan hmu zarh ah khan ka rak chim. I cun pakhat nih a ka timi cu pakhat nih a ka timi cu mi pakhat nih a ka timi te ka van i chim ta rih hna lai. Cucu Bawipa nih nihin ah evangelist kong le pastor kong Khrihfabu kong hi Bawipa nih biatak tein a ka chimter. Cawnpiak hna law, chim hna law tiah a ka chimter i a ngaih zong a ngai bal lomi zong kha si kho. Cucu a ka timi cu mi pakhat nih a ka timi cu kan pastor bia eh kan pastor hi ti a fit bak tiah a ka ti. Cucu rian hmun ah ka umnak hmun ah si i cucu Bawipa nih khan lehnak caan te kha a van ka pek lo caah khan cute cu a ka chimh i minung nih khan an rak ka thlen ka rian hmun te khan rak ka thlen i cucu ka let manh lo. Ka let manh lo i tutan ah hin cu a ka timi te cu van leh le zei kan ti la Lai miphun Chin miphun hna nih kan theih dingmi te kha i cucu cu minung pakhat nih a van ka timi a ka halmi ruang te khan a ka halmi bia khan ka van leh duhmi cu zeidah si ti si ahcun kan pastor hi a fit bak a ka ti. Zeitindah na ruah timi a ka hal i ka let manh lo. I cucaah cun zeitindah na ruah a ka ti. I cucu ka van lehnak cu zeidah si lai ti si ahcun a rawk dingmi hna nan caah cun a fit ko lai timi te kha i van chim ta van duh. Atu nai Thessalon cakuat i ka van chimmi te kha mah he khan a hung kal ṭimi si cang. Cucaah cun nihin ah pastor hna Khrihfabu hi kan ralpa Satan nih a ṭhit hna caah cucaah cun Bawipa duhning ah an nung ti lo i Satan nih a ṭhit cang hna caah khan a nawl an ngai, a bia an ngai. Cucaah cun minung nih a rawk dingmi minung nih cun an fit bak ti si ko. Minung duhning an chim, minung duhning an kal caah khan cucu naingan zin lai lai. Pastor an si khawhnak ding ah naingan zin lai lai. Rian an ṭuan pah lai pastor. Sianginn an kai pah lai, an chuak lai, naingan zin lai la. Anmah pastor an i ṭhia lai. Anmah duhmi an lak caan a phan lai i cuticun zei kan ti lai pastor mipi chungah an si lai i mipi duhning le zeitindah bia ṭha ṭha in kan chim kan cawnpiak hna lai kan chimh hna lai ti bak kha khakha an i timhtuahmi kha si ko i cucu bantuk in hmurka ṭha le thlennak phunphun an thiam tikah biachim holh rel thiamnak in minung kha an thlen cang hna. An thluak an ṭaih dih cang hna, an ṭawl dih hna tikah cun a fit bak ee timi bia hi ra cu. Kan pastor cu a fit tuk ee timi bia ra. Cucaah cun nainganzi leihchom te hna i pastor simi cu maw a fit kan ti khawh lai. Zeitindah na ruah timi bia an ka hal. Cucaah cun a rawk dingmi hna cungah cun an fit bak lai. Sinain Bawipa fale Thiang Thlarau nih hruaimi hna caah cun nihchuak tuk si kan chim ti hna la lo kha pin cu. Thiang Thlarau nih hruai cuahmah mi nih cun kan theih tuk cu kan theih tuk kan theih tuk. Cucaah cun a rawk dingmi hna ca lawngah an fit. Biachim holh rel an thiam tuk zongah a rawk dingmi hna ca lawng an si ko timi te kha lehnak vawleicung ram khuasa ram kip a um vialte hna Lai miphun Chin miphun vialte hna pastor sinak hi Bawipa nih a ka chimter cuahmah i a theithiammi hna Thiang Thlarau nih lam a hruaimi hna nih cun an theih tuk ve an theih tuk ve. Cucaah cun cute cu a fit tuk ee a ka ti i a rawk dingmi hna cu cung a rawk dingmi hna caah cun an fit ko lai ee timi te hi ka lehmi kha hong si i hihi Satan ṭhawnnak hlennak le hmelchunhnak cu an si timi te hi Thessalon cakuat Pahnihnak he Bawipa ṭhawnnak a timi te kha makhakha hong chuakmi kha a si timi te kha van i theihter hna kha ka van duh. Cun ka rak chim ṭhanmi kha tlawmpal tein tutan hi i Khrihfabu zong hi zei lam dah an zul ti si ahcun kan hnu zarh ah Bawipa nih a ka chimter ṭhanmi cu Siangpahrang pakhatnak a a ngan 12 a hme 26 in 38 kar kha a rak ka chimter. Cucu Jeroboam Pathian nih bia kam i ka nawlbia le ka phungbia kha na zulh hna si ahcun ee ti na sinah ka um lai tiah a ti i bia a kamh bak makha ka rak chim tlawmpal te ka van chim chih law lai. Cu bia a kamh tikah cun Israel mi hi na uk hna lai ti na hruai hna lai tiah a ti. Asinain ka nawlbia le ka phungbia zulhnak in ka mit na tlin si ahcun na sinah ka um lai tiah bia a chimh. Bia a chimh i cun a fekmi innchungkhar kan sakpiak lai ee tiah bia a kam. David innchungkhar ka sakpiak bantukin kan sakpiak lai i Israel hi nangmah kan pek lai tiah a ti. A ti i 11 ah a ngan 11 ah bia kam i a ngan 12 ah Israel mi hna sualnak chungah luhpi kha sualnak chungah luhpinak kong kha ka chim i cuticun zeidah tuah ti si ahcun kha ruahnak a hal hna i tlangbawi rian a ṭuantu dingah Levi phun a si lomi kha tlangbawi ah chiah hna i mah cu anmah duh ning in tuah ding kha khua an khan lai an rel i anmah duh ning in tuah ding le zulh ding kha phung le lam an chiah hna i cuticun an nung timi kha kan hnu zarh kan chim. I cucaah cun Khrihfabu zong nih kan zulh Jeroboam lam hi kan zulh ve timi te kha ka chim. I cucu nihin zongah theihter kan duh hna cu Jeroboam nih a tuah bantuk tein Lai miphun, Chin miphun hna nih hin kan tuah ve ko timi te kha rak thei u timi te kha ṭhan in ka van i cah hna. Jeroboam lam a zulmi kan si ko ee timi te kha van i theihter hna kha Khrihfabu ka van duh. Kanmah nih a ṭha rem kan ti ning in kanmah nu ning in Pathian rianṭuantu hruaitu kan i chia ve ko lo maw? Chia bak. Aw cucaah cun kan duhmi tuah ding kha kan khaan hna i phung le lam ah kan chiah hna i kan zulh hna i kan tuah hna i kan tlinter. Cu kan tuah le kan zulhnak cun kan kaa nih Bawipa sawm timi te kha Jeroboam he kan i dennak um lo. Kan min tu ai dang timi te kha rak thei u law timi te kha van i cah hna kan hnu zarh i kha i ka van i thimh duh hna i cucu amak tuk amak tuk amak tuk vei ah ceilak te ma cu caan te khan ka van lak than te ka van lak than i cucu zei kan ti lai tam nawn te ka van lak caah khan atu cu zei kan ti lai aw hika zawn te ah hin pakhat te ka van telh chih dingmi te a um i cute cu rak Satan nih mipi sinah ti hi zawn te hi tlawmpal tein ka van chap dingmi cu si. Bawipa nih a ka cawnpiakmi Thiang Thlarau nih a ka cawnpiakmi cu i Satan nih mipi sinah ti nainganzi a leih i ti a thiam tuk i cheu thum ah cheu hnih le a cheu a cheu nih te me an thlak timi kong te hi Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu a si. Satan hi mipi chungah a lut vawlei cung khuazaram kip a ummi Lai miphun Chin mi hna phun chungah hin Chin miphun hna chungah hin mipi cungah bu a kal i nainganzi a leih a thiam tuk. Kan ralpa Satan hi nainganzi a leih i a thiam tuk, a thiam tuk i mipi chungah cun a luh tikah cun a thiam tuk hringhran i cheu thum ah cheu hnih le a cheu nih men thlak, men thlak. A mak tuk, a mak tuk. Tlawmpal tein an pe duh lo. An pe duh lo i cheu thum ah cheu hnih le a cheu nih an pek caah cucu an pekmi cu a thei a thiam tuk a thiam tuk nainganzi lei a thiam tuk a thiam tuk i an pek i cun Khrihfabu chungah lut rak ruat u mu Khrihfabu chungah lut Khrihfabu chungah a lut i ti ka nupi na si lai tiah ti kha ruat hmanh u. Bawipa na ka cawnpiakmi hna hi ṭha tein rak ka ruahpiak hmanh u. Khrihfabu chungah ka lut lai a ti. A lut i ka nupi na si lai tiah ti. Ka nupi na si lai i ti kha zoh hmanh u. Na si lai i ti a ṭhit bak, a ṭhit bak, a ṭhit bak. Cikkhap a ti lo Khrihfabu nih. Kha tuah hmanh u mu. Khrihfabu ka nupi na si lai ti cu rak ruat u, rak ruat u. Khrihfabu hi ka nupi na si lai e tiah a ti. I a ṭhit. A ṭhit cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna kan ṭhut kan dirnak i zei ruangah dah hi bantuk kan sual kan cuahmah ko, kan palh cuahmah ko. Zoh hmanh u, Khrihfabu ah chungah zeitluk in dah ṭih kan nun, zeitluk in dah ṭih kan nun, kan nunning hi van zoh hmanh u, kan zulhmi lam, kan tuahmi hna hi van zoh le ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk ko na tein te chimh le i cawnpiak um ti lo. Chimh le cawnpiak a um lonak a ruang hi kan ralpa Satan ṭhawnnak power a ṭhawnnak le hmehhlennak hmelchunhnak phunphun kan khua le kan ram ramchung ramleng ah hin Khrihfabu tiang in cucu a tuahmi cu hihi a tuah cuahmahmi hi a power cu si timi te kha Khrihfabu kha a ṭhit. Cucaah Khrihfabu chungah lutmi nih khan hi kan ralpa Satan a ṭhitmi hna hi an chim ngam ti la lo. Hi a nupi a sinak hi an mak piak ti la lo. Kan hnu zarh zong ka chim kha mi pakhat nih ralṭha ngai nupi ma ka si ti ka ngaih ka khuaruahhar i nupi ma ka si a ti ka ngaih i nihchuak tuk si thiangthlar na ka cawnpiak i zia kan ralpa Satan nih Khrihfabu minung hna pastor Khrihfabu minung hna a ṭhit hna tikah hin ziah amah an mak piak ngam hna lo timi a ka cawnpiak i cucu zong cu kan hnu zarh khan ka rak chim. A tuak hmanh u. Khrihfabu hi kan ralpa Satan nih ka nupi na si lai, kan ṭhit lai ti le amah piak ngammi an um lo. Kha tuak hmanh u. Cucu rak thei pah u. Kha Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, zei kan ti lai, Bawipa ka duh ka daw a timi hna, Bawipa bia theihter kan duhmi hna a um ve. Cucu Bawipa ka duh ka daw a timi tlawmpal te hna mu kha Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna Bawipa ka duh ka daw a timi vialte hna Bawipa bia theihter kan duh hna cu kha zoh hmanh u nan van theihthiamnak ding ca Bible ca ka rel ta la mu Bawipa nih a ka cawnpiakmi Chanrelnak pahnihnak, chanrelnak pahnihnak a ngan 19 chung kha tlawmpal in ka van chim la mu, tlawmpal tein an tuanbia kha cu ka van kaltak lai i cucu zeidah si ti si ahcun miṭhalo Ahab le Jehoshaphat kong te kha a si i Jehoshaphat kong ah profet Jehu nih a chimmi te kha cute cu rak thei ve u timi te kha Bawipa ka duh ka daw a ti bakmi Bawipa bia ka ngai ai timi hna rak thei u law zei bantuk dah kan ṭhut kan dir cucu rak i thei ve u law Bawipa duh ning a ṭhu a dirmi a nungmi kan si khawh cio-nak ning ca te khan ka rak chim lai. Chanrelnak pahnihnak a ngan 19 chungah cun Judah siangpahrang Judah Judah siangpahrang kha profet Jehu nih a ton. Cu a ton tikah cun a timi cu zeidah ti ti si ahcun ṭha tein rak ngaihpiak hmanh u. Miṭhalo cu bawmh i ti Bawipa a huami kha Bawipa a huami hna cu ti dawt awk a si maw a ti. Dawt awk a si maw? A bia cu ngaih awk a si maw? Tiah a ti bak. Cuti cu ruat hna usih. Kha ka kal rih la lo. Cu zawn te cu miṭhalo cu bawmh i ti Bawipa a huammi hna cu dawt awk a si maw? A ti. Cucu nan theih dihmi a tuanbia tlawmpal te nan hei theih komi kha ka van tlawmpal te van kal ka duh cu Ahab cu miṭhalo si. Bawipa nawl a ngai lomi pa Ahab si. Cu tikah pro eh, Jehoshaphat cu Bawipa nawl ngaimi si ram chung i Bawipa duh lomi a ṭhattu Bawipa mithmai a kawl ai chihtu pa Bawipa duhnak lam a zulmi pa si. Cucaah cun Bawipa nawl a ngaimi pa nih khan miṭhalo pa kha Ahab kha raldoh dingah a bawmh i zeidah tuah ti si ahcun a bia ngaih. A bia ngaih. Cucaah cun miṭhalo pa Ahab nih raldoh a sawm tikah cun a bia ngaih, a dawt. Dawt ti cu a bia ngaih si cu mu. Tuah hmanh u, Profet Jehu nih Miṭhalo pa cu bawmh i ti Bawipa a huami cu dawt awk a si maw ti cu cucu dawt awk a si maw timi cu a bia ngaih awk a si maw tiah ti. Cucaah cun cu nih a kan cawnpiakmi cu ruat hmanh u Bawipa ka duh ka daw timi hna cucaah cun miṭhalo hna evangelist pastor hruaitu hna kong Bawipa nih nihin ni tiang a chimter a ka makter rih lo hi a ka makter rih lo hi evangelist pastor tiin a ka makter rih lo hi hi na cawnpiak hna la ti caah cucu a ka makter rih lo hi nan theih ko nihin ni tiang hi ka chim a si ahcun miṭhalo evangelist pastor hna hruaitu hna nih zeitluk in dah Pathian bia kha an chim an chim ve nain Bawipa duh lonak lei lawng te mipi an hruai hna. An hruai hna tikah hin Pathian bia an chim nain Bawipa nih duh lomi thil kha an tuahpi. Ha. Hehchet Ahab zong nih ral doh dingah Bawipa nawl ngai pa kha a sawm. Tuah hmanh u. Atu zong Bawipa nawl kan ngaih lo ruang i Bawipa thil tuahmi kongah raldohnak phun zakip ah a lam kip in heh chet tiah miṭhalo hna evangelist pastor hna nih hi kong pakhat hmanh chim duh lo heh chet Pathian bia an chim i raldohnak lei ah mi heh chet an kalpi ve hna a lam kip mi thahnak rian an ṭuan. Cucu Bawipa ka duh ka daw a timi vialte hna cucu na bawmh ve hna si ahcun cu bantuk Pathian bia a chim cuahmah ko nain raldohnak hmun i lungthin ruahnak i phaisa in a zeizong vialte in rian a ṭuan cuahmahmi hna kha na bawmh ve hna a si ahcun an bia cu na ngaih i na zulh ve hna a si ahcun cucu profet Jehu nih Jehoshaphat a timi cu na cungah a phan ve tinak si. Cucaah cun rak i ruat hmanh u. Cu zawn te ah cun ka van peh la mu. Kha Bawipa miṭhalo cu bawmh i ti Bawipa a huammi hna cu dawt awk a si maw ti a bia cu ngaih awk a si maw tiah ti a tangah a pehmi cu hi ruangah hin ti nangmah cungah Bawipa thinhunnak cu a chuak cang a ti. Cucaah Lai miphun, Chin miphun hna cung zongah Bawipa ka duh ka daw a timi hna, Bawipa bia ka ngai ko a timi vialte hna, miṭhalo pa cu nan bawm ve maw? Miṭhalo pa cu na daw ve maw? A bia cu na ngai ve maw? Nan zul ve maw? Mah khakha rak i thei u. Nihin ah miṭhalo evangelist pastor hna nih heh chet online kip thawngṭha chim cio. Raldohnak kong ah cu bantuk cu bantuk ti a cheu Bawipa duhnak a chimmi an um. A cheu Satan duhnak in a chimmi an um. Cawhpolh an chim, a phunkip in an chim. A si ahcun cucu Pathian bia an chim an cawnpiak ko hna nain an zulhmi le an duhmi cu mithah le raldohnak le a lamkip rianṭuannak si. Cucu na bawm ve hna maw? Na daw ve hna maw? An bia cu na ngai in na zul ve maw? Rak ruat u, rak ruat u. Bawipa ka duh a daw a timi vialte hna. Cucu lam cu na zulh ve si ahcun profet Jehu nih Jehoshaphat cu na cungah hi ruangah hin Bawipa thinhunnak na cungah chuak cang ti. Cu bantukin nihin ah hin Bawipa bia cu theihter kan duh ve hna. Nan cungah Bawipa thinhunnak a phan ve cang. Cucu nak zulhmi lam cu miṭhalo pa bawmhnak le dawtnak le a bia ngaihnak si ahcun na kir zokzok ding kha Bawipa nih Bawipa a duh a dawmi hna cu kha an cawnpiak ve hna cu. Kha cucu Bawipa nih a kan cawnpiak ve mi si timi te kha van i theihter hna ka van duh. Lai miphun Bawipa ka duh ka daw timi hna mu miṭhalo pa miṭhalo evangelist pastor hruaitu hna an tuahmi le an zulhmi lam ṭhalo kha ka rak in chimh ve cang hna. Nihin ni tiang kan chimh hna tikah cucu na bawm hna maw? Na bawm hna maw? Na daw hna maw? An bia cu na ngai hna maw? Na zul ve maw? Timi te kha rak i thei u timi te kha van i chimh hna ka duh. Miṭhalo bawmh cucaah te miṭhalo kan bawmh hna nak le kan dawt hna nak le te kan zulh hna nak khan kannih cu kan kir awk hrimhrim kha a hong si timi te kha zei kan ti lai van i theihter hna ka van duh. Bawipa ka duh ka daw timi hna mu Kha van i theihter hna ka van duh. Kan zulh ve si ahcun kan bawmh hna, kan zulh ve hna, an bia kan ngaih ve hna si ahcun Bawipa kan cungah te a lung a fak cang, kan cungah a thinhung ve cang timi te hi kan i theih lo si ahcun Bawipa nih an theihter hna. Bawipa nih zei kan ti lai a kan theihter ve timi te kha rak i hngal u law Bawipa duhnak lei tu ahcun nung ding in i thim ve ko hna usih, i kir ṭhan ko hna usih, Bawipa lei ah kir ṭhan ko hna usih, Bawipa ca tu ah harnak hi tong ko hna usih ti lungput te hen Bawipa lei tu ah kir ko hna usih timi te kha van chim tak van duh. Cun vei ah Lai miphun Chin miphun hna hi te zei kan ti lai i kan nunning hi duh paoh in khua kan sa lai i zeidah kan ton lai timi zong kan hngal kho lo te. I Bawipa duhning kan nung lai i zeidah kan ton hna lai timi zong kan hngal thiam lo. Cucaah cun i zei taktak hmanh hi kan hngalh thiam lo ca te ah hin cathiam lo thengte, cacawng lo thengte Bawipa nih a kan zaangfah i hi bantuk i Bawipa nih an thlahpiakmi hna hi a hung si cu. Cathiam tuk cu i in thlahpiak hna selaw ka cawng ve, ka thiam ve nan ti hnga i mah te khan i pakhat le pakhat kha nan ruat hnga. Sihmanhsehlaw cathiam lo theng thengte, siangkai lo theng thengte, biachim holh re zong a thiam lo theng thengte, chim hmasa ding le cham chim hna hnudung tiang zong a chim thiam lomi te, mi mi ca ṭhatnak maw hei ti bantuk khi mi an ngaihchia la maw ti zong a tuak kho lomi te Bawipa nih thlahpiakmi hi ṭha tein ruat u law cucu Bawipa nih a kan thlahpiakmi te santlai lo hmang tein a kan thlahpiakmi hi kan ngaih awk tu a si ko lo maw timi tete kha i kan theih khawhnak ding ca khan siangkai lo theng te kha Bawipa nih thihnak na kan thawhter i kan tuah khawh lo vialte a kan tuahpiak i kan harsatnak vialte a kan chuah i kan ṭihmi phun zakip chung a kan khamh i ka caah na tuar ngam ve lai maw tiah kawhmi auhmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih kawh vemi kan si tikah hin cucu nihin ah cun Bawipa nih an thlahpiakmi hna hi zei kan ti lai Bawipa nih thil a tuah lai dingmi le a tuah dingmi zong hi a hngalthiammi kan si lo. Hi bantuk thil kan tuah kan zulh hna tik hin zeidah kan cungah a tlung lai timi tiang zong kha a hngalthiam lomi kan si caah hin Bawipa nih tutan zong hi bantuk hngalhthiamnak kan neih khawhnak ding caah hin Bawipa nih a kan thlahpiakmi si caah cucu ṭha tein rak ka ngaihpiak law timi te kha ka van i sawm ṭhan hna i Genesis a ngan 26 a hme pahran 11 chung te khan Lai miphun, Chin miphun hna nih Bawipa nih a tuah lai dingmi le kan cung i a tlung lai dingmi thil hna kan hngalhthiam i Bawipa ṭih zia zong kan theih kan thiam i Bawipa nih kan cung hi bantuk kan nun si cun zei kan ti lai Bawipa nih thil hna a tuah hna lai i timi kha kan cungah harnak zong an phan lai timi kha kan hngalhthiam lo caah Genesis in Genesis a ngan 26 a hme pahra in 11 chung in zei kan ti lai Philistine mi Abimelech hmang in Bawipa nih chimter ka duhmi te hi kan hngalh khawhnak dingah kha rak ngai hna usih law ka van rel hna lai i tlawmpal tein kan van rel lai cucu kan hngalh khawhnak ding ca te khan kan rak chim lai. Philistine mi Abimelech nih cun zeidah a tuah ti si ahcun zeidah a chim ti si ahcun Isak nih khan Isak nih khan a tawinak deuh in van lak ka van duh caah Isak nih khan a nupi kha ka far tiah a ti caah khan cucu kha ruangah khan Abimelech nih khan Isak kha a auh i a timi kha a hung si i zei bantuk minung dah Abimelech hi a si timi Lai miphun Chin miphun hna nih Khrihfa Bawipa ka duh ka daw Bawipa rianṭuantu evangelist pastor hna nih kan tluk maw kan khua le kan ram hruaitu ka ṭha ka fim ka thiam ka degree a sang a tim vialte hna nih kan tluk maw timi kha rak in hngal pah u law kan ning zong kha rak zak pah ve selaw timi te zong kha van i theihter hna ka van duh. A timi cu ka far a ti ruangah khan Abimelech nih Isak auh. A timi cu kan cung i ti na tuahmi hi zeidah a si ruat hmanh ti bak ko. Kan cung i na tuahmi hi zeidah si ruat hmanh tiah ti. Ruat hmanh, ka mi pakhatkhat nih na nupi cu ti an ihpi sual ko hnga i ti kan cung i sualnak a tluntertu cu ti nangmah na si hnga tiah ti. Ka ruahpi hmanh u mu. Cu zawn te cu kan i ruah ta hna lai. Isak a auh tikah khan Abimelek cu a mak tuk, a mak tuk. Philistine mi siangpahrang Abimelek cu a mak tuk cu. Zoh hmanh u, kan mi pakhatkhat nih ti cu, kan mi pakhatkhat nih ti na nupi cu ti an ihpi sual ko hnga i ti kan cung i sualnak a tluntertu cu nangmah na si hnga a ti cu mu. Kan cungah ka mi keimah nih siseh a ti duh dah mu. Siangpahrang nih mi dawh a si tikah cun siangpahrang nih ihpi sual ding law kan cungah sualnak a tlung lai i Bawipa nih zeidah a tuah lai? Kan khua le kan ram tiangah, ka cung tiangah, ka innchungkhar cung tiangah zeidah a tuah lai timi kha a theih, a hngalh bak, a hngalh bak. Khah cucu ruat hmanh u. Kan mi pakhat khat nih ti cu mu kha amah nih ihpi sual selaw, amah nih tuah sual selaw, a mi hna nih tuah sual hna selaw, siangpahrang nih a theih loin tuah sual hna selaw, sualnak kan khua le kan ram ah sualnak a tlung lai timi a theih bak, a theih bak, a hngalh bak, a hngalh bak. Bawipa nih sualnak kan khua le kan ram cungah sualnak a tlung ti kha a hngalh i cu sualnak a tlun tikah cun Bawipa nih harnak phunphun kan khua le kan ram ah kan cungah a tuah dah timi kha a hngalh bak, a hngalh bak. Tuah hmanh u Abimelek nih cun a hngalh bak. Cucu Lai miphun, Chin miphun hna nan ruat bal maw? Nan ruat kho maw? Nan fimnak nan i za tuk nain tuah hmanh u nan ruat kho maw? Zeitluk in dah Bawipa duh lo ning kan nun le zoh hmanh u kan khua le kan ram kan nun ning khi va zoh hmanh u ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Cucu kan thei kho lo cu kan cungah sualnak kan i tlunter maw ti zong kan hngal kho lo. Kha hi zawn te ah hin a hngalh ding, a hngalh. Isak kan cungah sualnak na tlunter kha a tluntertu cu nangmah na si hnga ti a theih cang, a theih cang. Keimah nih ihpi sual ning law, kan mi hna nih ihpi sual hna selaw kan cungah harnak a tlung ding timi a hngalh. Cu tikah zeidah tuah? Abimelek cu Palestine mi siangpahrang Abimelek cu zeidah a tuah ti si ahcun a ti a timi cu cun a mi hna nih kha Abimelek nih ka khan ti mi cu an dihlak in nawl a pek hna i ti tuah khan kha Abimelek siangpahrang hi Zoh hmanh u, Bawipa nih a kan cawnpiak ve mi cu sinain kan hngal kho lo cu. Zohchun ding zong ah kan tuahpiak lai, kan hngal kho lo cu. Bible hi Bawipa nih kanmah cawnpiaktu ah kan chiahpiak cu biakam hlun biakam thar tiang hi Bawipa nih cawnpiakmi i zohchun ding ah a kan tuahpiakmi cu a kan pialpiakmi kha zoh hmanh u, a chia seh a ṭha seh a ṭha Bawipa nawl ngaimi hna nih an ṭialmi a ṭhami kha i cawn hna selaw ti cu Bawipa nawl a ngai lomi hna nih an nunnak a ṭha lomi Bawipa nih thil a tuahmi bia a kamhmi hna kha rel hna selaw hihi cu duh hna hlah seh, zul hna hlah selaw keimah nih bia ka kamhmi hna ka nawl ngai u law bia a kamhmi hna kha nung hna seh ti a kan duhmi kha i zohchun dingah cucu a pahnih in ṭialpiakmi kan si cu. Sinain Lai miphun nih Chin miphun nih cun a ṭha lomi lawngte kan tlinter cu kha tuah hmanh u a timi hna cu Abimelek nih khan ti mi cu an dihlak in nawl a pek hna i ti hi mipa siseh a nupi siseh an cungah ṭhatlonak a tuahmi cu ti thah nan si lai a ti hna. Tuah hmanh u mu. Hi mipa siseh a nupi siseh an cungah ṭhatlonak a tuahmi cu ti thah an si lai ti bak ah ti cu tuah hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna rak ruat hmanh u. Zoh hmanh u. Nan tuah si cu kan cung ah harnak a tlung lai timi kha Abimelek nih theih cu. Abimelek nih khan a hngalh cu. Bawipa a ṭih cu. Bawipa nih kan cungah a tuah lai. Harnak a tuah lai. Hi Bawipa nawl ngaimi hna cungah cun thil ṭhalo nan tuah si ahcun mi nupi cung le hi bantuk pa cung i ṭhatlonak nan tuah si ahcun kan khua le kan ram nih kan innchungkhar nih pumpak nih khua le rampi tiang nih a ton lai, harnak a kan pek lai, Bawipa nih a tuah lai timi kha a hngalh bak cu, a hngalh bak. Bawipa Pathian ṭihnak a hngalh ca dawh a mi vialte cu nawl bak a pek hna cu thah nan si lai a ti bak cu. Tuah hmanh u. Lai miphun Chin miphun hna hi Bawipa nih a tuah lai dingmi pakhat hmanh nan hngalthiam lo cu. Evangelist thawk in pastor thawk in mipi thawk in cucu tuah hmanh u law tlawmpal taktak ti lawng nih khin dakaw Bawipa nih a tuah lai a tuah dingmi kan hngalhthiam ko hi. Tuah hmanh u, kan hngalhthiam ko hi tlawmte lawng nih chim awk tlak lomi te nih tlawmte lawng nih kan hngalhthiam hi. Tuah hmanh u, Abimelek siangpahrang nih cun a theih tuk cu, a theih tuk. A hngalh tuk, a hngalh tuk. Tuah hmanh u cang. Cucu mi tiang hmanh kha nawl a pek hna cu. Asiahcun Lai miphun, Chin miphun hna cu ruat hmanh u, ruat hmanh u. Ṭhatlonak lei dawh nawlbia nan chuah ngam cu. Tuah hmanh u. Cucun zei hme kan ton lai timi dawh nan hngalh khawh lo cu. Ha, a tang ka van peh rih hna mu. Philistine mi siangpahrang Abimelek nih cun ti thil ṭhalo kan tuah ahcun ti kan cungah sualnak a tlung lai i Bawipa nih kan cungah harnak a tlunter lai timi a hngalh. Hngalh bak. Cucaah Bawipa ṭihnak a hngalh ee timi te kha tunai kan relmi kha a hung si cu. Tuak hmanh u. Chin miphun hna Chin miphun hna zong Bawipa nih a kan cawnpiak bak ve cu mu. A kan cawnpiak ve bak ko nain kan hngal kho lo. Hngalh zong kan duh lo cu tuak hmanh u. A kan cawnpiak ve ko nain hngalh zong kan duh lo. Kan hngal kho lo. Hngalh zong kan duh lo cu. Lai miphun hna kan tuahmi le ti kan zulhmi hna le kan nunning hna hi ṭih a nung tukmi a si. Tuah hmanh mu. Ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk, ṭih nung tuk. Thiang Thlarau nih in cawnpiak hna cu ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. A mak tuk, a mak tuk. Ṭih a nung tukmi a si. Harnak Harnak chungah kan um ko nain tuah hmanh u mu. Harnak chungah Lai miphun, Chin miphun hna hi harnak chungah kan um ko nain kan cungah sualnak sualnak kan i tlunter ti zong kan hngal lo timi te. Sualnak harnak chung bia Lai miphun, Chin miphun hna kan um ko nain kan cungah sualnak kan i tlunter rua ti zong kan hngal lo. Ti kan i tlunter ti zong kan hngal lo i Bawipa nih kan cungah harnak a tlunter lai ti zong kan hngal lo. Tuah hmanh u. Bawipa nih harnak kan cungah a tlunter lai ti zong kan hngal lo. Bawipa nih kan cungah harnak a tlunter cang ti zong kan hngal bak lo cu. Kan hngal bak fawn lo cu. A mak tuk, a mak tuk. Hihi siangpahrang Abimelek hmang in Bawipa nih a kan cawnpiak ko cu Lai miphun Chin miphun hna hi. Asinain kan hngal kho lo cu. Tuak hmanh u, kan nunning ṭih a nung tuk cu. Kan hngal kho lo. Cucaah Bawipa nih a kan zaangfah i cathiam lo Bawipa nih biachim holh rel zong a thiam lomi a kan thlahpiak i cohlan le zumh cu van chim rih hmanh, chim rih hlah. Cohlan le zumh nan duh lomi kha van kaltak rih hmanh, ngaih hmanh nan duh lo cu a mak tuk, a mak tuk. Ngaih hmanh nan duh lo. Cucu ṭih a nung tuk cu. Ṭih a nung tuk. Cucaah cun Bawipa nih thil a tuah lai dingmi hi kan nunning hi zoh hmanh u law Lai miphun hna, Chin miphun hna tuan deuh ah Thessalon cakuat ah ka rak rel kha a rawk dingmi hna cungah zoh hmanh u khuaruahharnak hlennak hmelchunhnak a phunphun tuah lai e ti cu hna cu an rawk lai tiah ti kha nihin ah ṭha tein ruat hmanh u Lai miphun Chin miphun hna ruat hmanh u a rawk dingmi nan si tinak cu. Cucaah cun cu a tang ah a timi kha khamhnak an hmuh hnanak ding caah biatak kha an rak cohlang duh lo ee a ti cu. Cucaah kan zumh Kan cohlan ka nih kan ti nain nihin ah kan tuahmi le kan zulhmi le kan kalpimi na zoh si ahcun kan rak zum taktak lo, kan rak cohlang taktak lo timi kha cucu tu Bawipa nih an thlah hnawh hna in a si tak te. I ngaihchih in Bawipa ka ka nih cun ka rak i zumh ko tiah bia ka chim nain ka tuahmi le ka zulhmi ah hin a rawk dingmi hna lam ka zul ko ee, cucu a fiang tuk in atu cu ka van i hngalh ee tiah nan i hngalh i Bawipa sin ah nan kir i zumhnak Bawipa ti kha kan cohlan i kan zumh i kha kan bawi ah kan siangpahrang van i ser hna usih law a bia ti kha ngaih colh ding kha a kan duhpiak cu. Cuticun Bawipa rak kan zaangfah i law nangmah nawl kan ngai lai, nangmah bia kan ngai lai, Thiang Thlarau na lamhruainak kan zul lai tiah khan Bawipa sin ah thla van cam colh a si law Bawipa nih Thiang Thlarau hngalhnak a van kan pek lai i nihin ah miṭhalo evangelist pastor hna hruaitu hna nih he chet Pathian bia loin a kan hruai cuahmah le bia an chim cuahmah, Pathian bia cu an chim nain an lungthin an ruahnak i mi thahnak le lainawnnak le rianṭuannak a phunphun an tuahmi kha nan thei ti lo i Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lo caah a rawk dingmi nan si caah cucu nan theih lo caah he chat tiah Bawipa Pathian palhnak ṭhawnnak kha thlah hnawh hna i a thil a si lo ning kha an zumh e, a hmaan lo ning kha an zumh e timi kha a kan ṭialpiak cu. Cucu Lai miphun, Chin miphun hna an si e tiah atu Bawipa nih a cawnpiak caah khan cucu kir zokzok hna usih law Thiang Thlarau cu hal zokzok hna usih law Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai a si bak timi hi nan van pemh thliahmah lai i nan zul la lo i Bawipa zaangfahnak cu nan hmu la cu. Cucu pei nan theithiam rih lo i Thiang Thlarau nih an cawnpiak ve hna lo cang nan hngalhthiam lo i hi bantuk he chet tiah nan zulhnak kha hong cu. Cucu ṭha tein nihin ah hin ha ruat hmanh u, ruat hmanh u, ruat hmanh u, ruat u law Bawipa lei kan kir khawhnak ding tein thaw Bawipa nih biatak tein ngol lo tein a kan chimternak si hi mu, ngol lo he chet a kan chimternak. Satan nih Khrihfabu a ṭhitnak, ral a dohternak, Satan nih Khrihfabu a ṭhit, a tuahmi kong he chet kan chim cuahmah. Chin miphun hna Satan nih a ṭhitnak le a ṭhawnnak, a hnennak, a rianṭuan ning kan chim cuahmah. Zei ruang ah dah hi kan theih khawh lo ti si cun Thiang Thlarau na chungah a ummi Thiang Thlarau a um lo tinak cu Thiang Thlarau nih an cawnpiak lo caan kan hngalh khawh lo i miṭhalo lam cu kan bawmh hna i an bia kan ngaih i kan zulhnak cu. Cucaah Thiang Thlarau nih an cawnpiak cu law cu an cawnpiak ti si ahcun na duh bal lo. Hi thil tuah hi na duh bal lo. Bawipa ka thih zongah ka nun zongah Bawipa ca tu ah hin Bawipa duhnak tu ah hin thi ko ning nung ko ning harnak tong ve ko ning ti kha Thiang Thlarau nih an cawnpiak la cu. Asinain Thiang Thlarau nih mi ṭhalo hna Bawipa nih a kan cawnpiakmi evangelist pastor hna kong heh chet a kan chimter ko nain kan bawmhmi hna le kan zulhmi hna cu kan chungah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo. Thiang Thlarau um lo caah a si. Cucu in cawnpiak hna cu lo nan hmuh tuk la cu, nan hngalh tuk la cu, nan i thim bal la lo cu. Cucaah cun Khrihfabu hi an rawk cuahmah lai. Pakhat hnu pakhat an rawk cuahmah tu atu zong ah hin tuah hmanh u. Cucaah Lai miphun, Chin miphun cu kan rawh tikah harnak kan ton tik hin kannih cu miṭha tuk kan lo i Aw Bawipa nih a caan za cang ti a lak hei ti bantuk mu a ṭhatnak lei lawng tein biachim kan hmang cu a ṭha tukmi kan i lawhter. A ṭha lo taktakmi Lai miphun, Chin miphun kan si ko nain a ṭha tukmi kan i lawhter cu. Kei hi a ṭha lo cem. Misual pa tiah ti cu kha tuah hmanh u. A ṭha tukmi kan lo nain kan nunnak nih hin harnak kan ton cio hna lai nain Bawipa nih harnak nan tong lai lo a ti lo. Harnak nan ton ko lai a ti. Asinain Bawipa duh ning in harnak kan tong maw? Bawipa duh ning in a nungmi le harnak a tongmi le a thi lomi le a rawkralmi kan si maw timi a biapi tuk, a biapi tuk. Cucu lih kan chim lengmang. Bawipa duh ning a nung lomi, Bawipa duhnak lam a si lomi a zul cuahmahmi an thi ah Bawipa duhnak a zulmi hna, Bawipa nih bia kamhmi, Bawipa nih lam a hruaimi, Bawipa nawl a ngaimi hna an thih ning le an lawmh ning kha kan chimh ve hna cu. Cucu Laimi miṭhalo, hrokhrawl taktakmi kan sinak cu cu. Cucaah cun pei zeitluk in dah kan lungthin kan ruahnak hi a ṭhat lo. Zeitluk in dah zer, zeitluk in dah ruahnak ṭhalo le thil ṭhalo phunphun hi kan lungthin chung a rak chuah. Cucu pei Thiang Thlarau ṭhawnnak he tei ding ah khan Bawipa sinah thla kan cam i kan sual kan palhnak nifatin kan sual palhnak i ngaihchih ding kha a hung si cu. Cuticun a ngaihchih i Bawipa duhnak te kha zulh kha i sehchih bak ning kha cucu Bawipa nih duhpiakmi cu kan zulhnak ahcun Thiang Thlarau nih bawmh lo a si kho lo caah Thiang Thlarau nih bawmhnak dingah Thiang Thlarau hi hawikomhnak neih a hau. Cucu Thiang Thlarau hi hawikomhnak kan nei kan ti cuahmah zongah Bawipa nih a kan fial ning le kan si lo ning in thil kalpi kha kan khi kan kalpi fawn ti lo. Bawipa duh ning kan kalpi thiam fawn ti lo. Cucaah cun a pahnih tein hngalhthiamnak kha kan herh tuk. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a lamkip in bawmh kan herh, hruai kan herhnak a hau. Cuticun pei Bawipa nih hi bantuk te a kan thlahpiak te hin kan nunning a si lo ning kan kal mi te hna i ngaihchih i Bawipa duh ning in nung ding ah khan Bawipa nih bantuk tein a kan thlahpiaknak kha hong si timi te kha van a chimh hna ka duh i hi hnu kan hmailei ahcun zei bantuk thil dah kan ton hi kan ton tikah hin kan cungah thil ṭhalo kan tuah ahcun kan cungah zeidah a tlung lai ti Abimelech nih cun kan cungah sualnak a tlung lai timi kha a hngalh cu. Cu sualnak kan khua le kan ram cungah a tlung lai i cu a tlun tik si ahcun Bawipa nih zeidah harnak a tuah lai timi kha a theih a hngalh bak a hngalh bak. Cucaah cun Lai miphun nih Chin miphun nih rak hngal ve cang law timi te kha van i theihter hna ka van duh. Cun Khrihfabu kan ralpa Satan nih mipi chungah ngan zi a hleih i a thiam tuk i a thiam tuk i cheu thum ah cheu hnih le a cheu nih men thlak men thlak i a ti Satan pa nih a ti Khrihfabu chung ka lut lai ti a ti a va lut i ka nupi na si lai ti a ti i a ṭhit Elaw a rak ti. Elaw a rak ti. A ṭhit bak. A ṭhit caah nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna hi zeitluk in dah kan sual, zeitluk in dah kan palh. Bawipa nih a duh lomi lam vialte kan zual cuahmah ko mi hna hi cawnpiak le i chimh le i cawnpiak a um ti lonak a ruang hi kan ralpa Satan ṭhawnnak a power Khuaruahharnak le hlennak hmelchunhnak a phunphun a tuahmi hi hihi pei si cu timi te hi Bawipa bia ka rak in theihter hna i cucu Khrihfabu mipi nainganzi nih a leih ning le me nan thlak ning le cheu thum cheu hnih le cheu nih me nan thlak i duh paoh in rian a ṭuan khawhnak vialte hi nihin ahcun vei ah kan kan va si ti lo ding in kan i hlawt cang e kan i ṭhen cang rak te u. Cun evangelist hna zong nih hihi kan chimh hna tikah hin Khrihfabu chung kan luh tikah hin pa le pa i ummi leng i pa le pa i ummi te hna ṭhenpiak ahcun makpiak ahcun kan ral a ṭha tuk ko natein zeitluk in dah Khrihfabu chung kan luh tikah Khrihfabu hi pastor hna thawk in hruaitu hna mipi a ṭhit hna tikah hin zeitluk in dah ṭhatlonak lampi an zulh cuahmah mi nan hmu ko nain nan chim ngam lonak Satan power vialte Bawipa nih a kan chimter i cucu a ṭhit hnanak cu a makpiak ngammi pastor evangelist pakhat le pakhat nan i auhnak le nan chimnak ah cucu ralṭha tein a mak piak ngammi nan si khawh nakhnga a rak chuakmi nan si khawh nakhnga Bawipa nih in zaangfah ko hna seh. Cu si lo cun nan rau ti lai lo. Bawipa nih thil a tuah thluahmah cang lai. Pastor hna zong Khrihfabu minung vialte hna zong nan rawk thluahmah ko lai. Bawipa bia bantukin evangelist zong nan rawk lai. Zei ruangah Bawipa nih chim ding an pekmi hna kan sining zong nan chim ngam lo caah Bawipa lung nan lawmhter ve lo caah Bawipa ai lawm ko nan timi kha Bawipa ai lawmh lonak a tam tuk. Khakha nan pemh ti lo caah a si. Bawipa kan duh nan ti zong nan pemh ti lo. Kha caah khan i Bawipa i lawmh lo caah hin zeitluk in dah thil a chuah cang timi te hi nan theih. Cucaah cun ralkap kut chungah a ṭha bik Bawipa nih a kan chiah nain kan sual i thei hna selaw ka sinah kan sual kan palh ah kan sual kan palh ah i phuang hna selaw kir hna selaw keimah mithmai kawl hna selaw keimah duh ding in nung hna seh Khrihfabu nung hna selaw dinnak rianṭuantu kha chuak hna selaw ti kha Bawipa nih a kan duh tuk. Cu bantuk kan chuah cu kanmah te uk khawhnak zong kha Bawipa nih lam ah kan on piak ding si. Cucu kan duh ti lo, kan duh ti lo i Bawipa sin kir kan duh lo, Bawipa tuahmi a si tiah kan zum duh lo i ralkap tu kan doh hna. Ralkap hi a ngai te ti ko law cun i din hna selaw, kum khat an din hna selaw, Ha Lai miphun, Chin miphun hna, nanmah tein vai hruai u tiah Bawipa nih chikkhat an ti hna selaw. Zoh hmanh u, ka ṭih tuk, ka ṭih tuk, ka ṭih tuk. Zeitluk in dah nanmah le nanmah nan i thah deng lai? Zeitluk in dah harnak a chuah dingmi hi nan thei maw, nan ruat kho maw? Atu tiang Bawipa na kan chimter i nan ruah khawh lomi vialte zei ruang dah chuah? Ti zei ruang ah dah pakhat hnu pakhat nan chuah? Kanmah le kanmah hi ralkap ai kha kan tha dam sih, zoh hna usih, i uk hna seh ti hna si lo. Nan i thua thluahmah lai. Nan ruah lomi in te nan i cuh dih lai, nan i kalh dih lai i a ruah nan ruah khawh lomi vialte a chuak lai i nan celh la lo, kan celh la lo. Ramchung ramleng nan celh la lo. Nan tuar kho lai maw? Nan ṭap kho lai maw? Ṭah hla nan lawh cawk hna lai maw? Nanmah le nanmah, kanmah le kanmah karlak ah zeitluk bia i tinak dah a chuak lai? Nan ruat kho ti lo cu. Cucaah cun pei ralkap kut chung kan um lio ah hin Bawipa tuahmi ti kha Bawipa nih an hngalhter hna i sual ngaihchih kir nan duh lo. Abimelek nih cu a pemh tuk, a pemh tuk. Lai miphun rak pemh ve ca. Hi bantuk kan nun si ahcun Bawipa nih a tuah ko lai timi a hngalmi hruaitu rak chuak ve ca. Ha Bawipa nih a kan zaangfah i kan lungte hong fim selaw a lamkip in Bawipa ṭihmi hruaitu Khrihfabu tiang mipi tiang khua le ram uk ti ding zong ah khan rian a ṭuanmi dinnak rian ṭuanmi te kan chuah khawh nakhnga Bawipa nih kan zaangfah seh. Dinnak i rian kan ṭuan lo si ahcun Bawipa kan ṭih lo si ahcun zeihmanh ṭhanchonak khua le ram zong a um lo, rawhralnak lawngte tu kha a chuakmi si timi te kha rak thei u law Bawipa duhning in a hruaitu ding te kan chuah khawh nakhnga a lamkip in cucu te cu Bawipa lei ah khan sual ngaihchin kir hna usih law Bawipa mithmai te kawl hna usih law hruaitu ṭha Bawipa ṭihmi kan chuah khawh nakhnga Bawipa nih in zaangfah ve ko hna seh.